Pälzer Land un Leit un Sproch. Karl Räder. So wie die Landschaft sin die Leit, so war's un bleibt's seit alter Zeit. Un Land un Klima noch un noch, die formen Mensche, Art un Sproch. Guck ner, was fer en Unnerschied in unserm kläne Palzgebiet. Im Westrich sin die Leit gemietlich, so ruhig, still, vergniecht un friedlich. Bescheide bauen se ihrn Kohl. Ajo dann, ajo, allemol. Die Vadderpälzer an der Haardt, die sin vun ufgeweckterer Art. Do herrscht e wusslich luschtig Lewe, bedingt vun Wei un Sunn un Rewe. Un draus im Gäu entlang am Rhei, in ewener Landschaft, weit un frei, do sin die Leit vun annerem Holz, do wohnen Bauere, breet un stolz. De Unnerschied merkt mer direkt vorab am annere Dialekt. Die Mundart is die Muttersproch, die geht em 's ganze Lewe noch, is unser Quell un Lebensatem, gewachse aus em Heimatbode. Aus Pälzer Mundart, derb un klor, sprüht Pälzer Wese un Humor. Wer des net fiehlt im Herz daheem, der tut em leed un dauert em.